What's up, guys? Yuh done know it's your girl Shanice, and I'm back again with another movie. Anyways, guys, this is my first intro by myself. Overall, my first intro itself, so stay with me. But anyways, the movie a go name The Liars. It's a brand new movie, and I also want to say thank you to all of the people that reach out to me and donate something for me towards the Panama trip. I really and truly appreciate it, and I want to big up Massam Smith out of everybody. I want to big him up, and not sure the other man's name. I'm going to look. 1 minute. Yeah, guys, so mi want big up Mr. Soman also, and to the other people dem weh reach out, big up to unu also, and my biggest supporters dem weh see mi and talk to mi and call to mi, big up unu self. Yuh done know, it's your girl Shanice, and I'm here. Yes, Lord. Thank you, Lord, for another day. Mommy. Morning. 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 Are you coming out for pray with me? No. No, Mommy. I come out here fi go get something to eat. You're not hungry? Eat. And a pray, and a thank God from morning, seh unu wake up and see a bright day. Mi open mi eye and seh, "Thank you, Jesus." But yuh see, when yuh come on the road there, you're not gonna eat. So make up your mind. You want to hold up here or what? No, you need to pray before you, anything you're doing, you have to put God first, you know. God always the first time, mi nuh feel like. But mi nuh hear unu, mi from morning and from week with you, mi nuh see unu lift up unu Bible. Mi nuh hear unu thank God for nothing. Mommy, mi nuh haffi show yuh seh mi lift up mi Bible. And all the time mi lift up mi Bible, yuh go see, but mi lift up it. Make sure, you know. Let me right now then. Put it down. Stop blaspheme. If you're going praise the Lord, praise the Lord properly. And don't take this thing for a joke. But I just, you just lift up the Bible and mi lift up the Bible, yuh go seh mi a blaspheme. Unu need prayer. Come, mek mi pray for unu and go up on the road. Mommy, praying cannot eat. You can't eat prayer? If it wasn't for God, unu wouldn't know nothing about eating, and unu don't have nothing fi eat if it wasn't for the Almighty. So God create rice. Praying cannot eat. Who you think bless the earth for food fi grow, for banana fi grow and thing? You have to pray, and at least if we pray together, mi know seh unu bless. Yes. Almighty God, as we come before you, giving you thanks and praise for everything that you've done and what you're about to do. As my two daughters are about to go on the road, go with them, Lord. Protect, guide and shield and protect them. Run weh any destruction, cut and clear any destruction and negative vibes that's coming towards us, Lord. Especially my two girls, 'cause dem innocent, Lord. Dem don't know the evils of the world. Oh, Lord, guide and protect us all. And we thank you in advance for everything that you're doing for we. In your name. Amen. Amen. Wah mek yuh pray so? What you make? What you mean? Bible. What yuh seh about a mankind? Something, something. What yuh think we a go up on the road go do? Mommy, we a go up on the road go look something eat. We nuh go up on the road go do nothing bad or anything. Mi never seh so. Yuh hear mi seh nothing bad about it? Mi ask for protection and guidance. A crime we go create, mi can't tell seh we innocent. I want. So what? You're not innocent, you're guilty. Phone a ring. Confession good for the soul. Oh yeah, mi a come now. I know mi a come. Yeah, girl, come on, we late. Oh, Mommy, so Mommy, we soon come back. All right, God go with you now. Yuh know, see seh a fake, a fake, is phone fake ring, yuh know. Mi see 'cause no phone nuh ring, but no, a alarm mi use, 'cause mi know seh Mommy did a go mek we pray. Mi know him did a go mek we pray. Every day this woman come with the same thing, like, mi glad the alarm ring on time, girl. Red here. You, yeah, you mi a talk. Red and black. You know, you move, so come here now. Wait, they can't talk on this one here. Come. Mi nuh like tan pan two car and throw mi salt inna pot. So if yuh a come right yah so, yuh come right yah so. Well, mi nah come, so mek up yuh mind. And mi a come over. Yuh can come over deh. So yuh come, mi nah come. Oh, so dat yuh fi seh, yuh mek it look difficult. And yuh know seh mi like yuh and ting. Long time mi a pray yuh. Oh my God, guess what? I like me too. Why would you lie about that? I like yuh too. So, I like it. No, no. Mi like everybody. No, mi nuh really like everybody. Like, today, husband and girlfriend. Uh-uh. What yuh mean by uh-uh? From it, yuh know seh from mi see yuh pss, pss, and a call out to mi, yuh know seh yuh look like a trickster though. No, mi nuh trickster. Mi nuh business. Tricks are for kids. Mek sure seh a nuh use yuh waan use mi sister, yuh know, cause yuh see unu man, all ting unu waan do a use people gyal pickney, but yuh nah go use dis a one yah, memba dat. Oh. We a nuh nobody weh fi use, just tell nobody. Dat ting fi know. So, a yuh sister? Yes. Yes. Oh, sister look good though. Mi know. So anyway, mi can get yuh number and we can connect up. Yuh can tek mi Instagram. No, yuh number, not yuh Instagram. Alright, don't call mi, cause mi nah answer. Alright. Yuh know yuh a go answer in dat style. Yuh just nuh want yuh sister find out nothing bout yuh. Mi sister know everything. Alright. Yuh just save yuh spy. Alright. Come on. Yeah. Listen, girl, I just come up with the perfect idea. Girl, nobody tell mi no buckshot ears. When yuh reach home. Anyways, mi a go up yah so. Oh, when mi a go yah so? Mi meet up wid yuh. Yeah. Good day. A pay dem pay fi wash bike. See, alright, yuh miss one spot right up pon di bike, yuh know. My girl. Who fi pay mi wash bike? A my bike dis. Oh? Yuh seh new. How day mi buy mi bike, girl? It look new, but it nuh new. How day mi buy mi bike? It look new, but it nuh new. It new. Yuh can't tell mi seh mi buy it new. Look pon it. 2026. Dat nuh have nothing fi do wid it. Look how long yuh buy di bike now. Round 1 year, but a true yuh keep it nice and clean. It never reach a year yet. If yuh know dem bike yah, a since year dem come out. Mi nuh really know nothing bout bike. Mi nuh really like bike. Yuh nuh like bike? Uh-uh. Why? Yuh get whole heap a bruises. So, mi only wash bike fi people right now. Mi nuh work fi people. Mi work fi miself. So mi a feel a way come a tell mi bout Oh, my bad, my bad. Wash bike. So, mi see dem sitting there. Okay, so wait deh. Yuh nuh feel like yuh woulda tek mi up inna yuh life? Tek yuh up inna mi life? Mm-hmm. Just like that? Yuh single? Yes. Mi just come out of a relationship. Why last relationship end? Di man gi mi bun. No, man, I always a seh man do no bun, but it, okay. Yes. Mi single still, yuh know, but if yuh, I just seh yuh want mi tek yuh up inna hand, mi nuh want fi a move fast, and mi nuh want nobody deh wid mi true seh mi have one likkle change inna mi pocket. I mi nuh know if yuh have a change inna yuh pocket. Yes, I tell yuh mi have a change inna mi pocket. So yuh a tell mi now? Yeah, so mi just nuh want yuh come deh wid mi because of it. Well, mi never know, a yuh just a tell mi. Anyways, a nuh yuh money mi want. Okay. A yuh mi want. So, we can talk then. Come mi give yuh mi number. Cause mi nuh have mi phone, mi phone. Here I know. Unu man nuh really like text and call people. Just tek mi number, man. Tell mi yuh number. Name Tugger. Alright. So yuh can link mi. Mek sure seh mi call yuh, answer. No, unu have di same ting too, yuh know. It go both way. Cause some a di time unu tek mi number and unu nuh link it. Sometimes we nuh memba. Unu, we nuh memba too some a di time. Anyways, I don't want mi. Up a mi cousin mi did a come from. Oh, yuh live near here? Yeah, right down deh so mi live. Yuh a go down yuh cousin? No. A up deh mi a come from. Up a yuh cousin? Oh. Yeah. Check see, yuh never check somebody? No. Weh yuh a go now? Mi a go home back now. How far dat? Just right down deh so. No, no, yuh want mi drop yuh down deh? Yes, sure. Yuh sure? Yes. Let's see. Okay. Okay, alright, man. Ready. Girl, I see one little boy, one nice boy have him own business. Yes. I have yuh reach for. Weh yuh want? Girl, is a boy a text mi and a seh bout how him whatsoever, whatsoever. But mi nuh really did a pay no mind, 'cause him look like a capper. Anyways, we need to talk how we go execute the plan, how to get the money from the man. Yuh know wah mi a seh now? We mother sick, we mother inna hospital, right? So anytime we go over deh now, we look sad and bawly bawly and everything. Yeah, so if dem want nothing, right? So yuh see now, we a go seh the Lord is the truth, the way, and the life. And we are going to that acting school and we are going to get our bachelor and master's degree. Right? Yeah. So we can have a better future and come out of all of whatever the right. Yeah, and take care of mommy too. Right. We are here. Yeah, mommy. We are here. Yeah, we meet somebody from the road and dem seh dem want we come a dem acting school. Yeah, 'cause the way dem did it, 'cause dem did a like ask we so and so. But dem seh we facial expression and everything, it match fi some good acting roles. Yeah, so dem ask we fi enroll inna school. Okay, so how much dat a go cost? No, a free. A scholarship. Dem seh we have a face and everything fi acting, so dem a go try test we fi 1 year. If we do good, then we can stay. But if we nuh do good, we haffi start to come back a we yard. But no charges apply. Scholarship, and yuh just meet the man. So how we Dem seh we are natural talent. Mommy, memba seh opportunity come once in our lifetime, yuh know. So mi a collect this opportunity and mi nah mek it pass mi. Mi work. It sound good, but it sound good to be true. Yeah. Acting school that is free. So how we a try, so we can get enroll inna acting school and get scholarship. And that Yes, we know. Okay, so mek we rest deh, so nuh go no further. Alright. Yes. Well, check it out before you jump into anything, 'cause plenty scam out there. Mi Google it. We nah scam we nothing. And yeah, we never pay, so we nah get scam. Well, Alright. Horse dead and cow fat, we are going. Yeah. Alright, well, mi a go check Brother Deacon down the road for a word of prayer. So pray fi we, pray fi we get through and mek whole heap a money. I don't want my prayer now. No, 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 mommy, no, no. We wanna reach with Brother Deacon. Alright. Put on the pot for me and start the dinner when mi come to finish it up. Yeah. Alright. Yeah. So girl, as mi a seh now, yuh see anytime we go deh and dem ready, we mother sick and we haffi rush go see we mother, but we nuh have no money, so dem a go give we money fi go see we mother. 'Cause what? Obviously, yes, everybody a dat a one excuse we a go use. True. If nothing, we mother want surgery. Yes. If nothing, we mother want fi see doctor. Everything wrong with we mother. Alright, girl, the plan up and running. Mi a going. Trish, come here. Watch out. What happen? So yuh walk past mi so, like. 'Cause mi never realize seh yuh, mi never think mi need fi talk to yuh. What happen? Why mek yuh nuh need fi talk to mi? Mi nuh think mi need fi talk to yuh. So yuh feel mi haffi talk to yuh? Yuh nuh see from we left how things a gwaan fi mi? Yeah, see how things a gwaan fi mi. Yuh nuh see how things a gwaan fi mi too? Look pon mi ear, remember? When mi deh, yuh know, a pure gel and mi haffi a use a dab, yuh know, fi mi head fi catch it up, yuh know. Yuh see a locks mi a wear now? Yuh see dat? Things a gwaan fi mi better than yuh, 'cause yuh nuh look like nothing a gwaan fi yuh. From mi left yuh have the slippers deh. But dat di locks weh yuh have in, dat dem look wear out. Oh, well, talk to mi tomorrow, 'cause mi a go to di hairdresser inna, wait deh. Talk to mi today how much? Talk to mi next week. So, mi nuh deh go to di clothes store go buy a new slippers, talk to mi this week. So buy slippers now. Nuh worry bout dat. Yuh don't even have dry shit fi buy bath soap. Yuh remember we used to be a lady. Hi. Mi have nothing better fi do than stop on the roadside argue with man. That is not very ladylike. Come on. From mi see yuh, mi know seh yuh way older than mi. And I don't want to be disrespectful, but yuh nuh think yuh have something better fi do than see people business pon di road and stop inna it? When mi see wrong, mi seh it. Oh. It's not very ladylike. You're very, very nuff. Yuh old man, you're very, very nuff. Anyways, mi gone about my business. Yuh a di pass. Like any patu bird. Come yuh blow mi last chance. Weh yuh come yah so come do? Last chance. Likkle bwoy, if that is your last chance, yuh fi do better and find something better fi do. Look how your trousers down by your batty. Yuh nuh fi fraid seh yuh go drop. Eh? Yuh nuh fraid seh yuh go walk and drop. Yuh fi pull up your pants, man. Yuh fi pull up your pants. Eh? Stand up a roadside and argue with gyal. It nuh look good, man. It don't look good. Mi a go bathe now. So, wah hold on fi yuh? Young people. What happen? What happen? Alright. Yeah. Mi a tell yuh seh, di devil strong, yuh know. What happen now? Di devil strong. But di devil is a liar. What do yuh know? Mi a walk coming back, and mi see a young lady pon di road and a young bwoy. And yuh know dem streggy, streggy young bwoy wid dem trousers round dem and down deh so like seh dem a call man. Dem a argue and a gwaan and a gwaan. Mi can hear dem from way round a Mount Sam yard. And on di bamboo tree dem deh. Look how far dat deh. Ah, when mi go seh try separate dem and cool it down. But dem nuh do fine. Dem argue, get him ready fi fight. If mi never come up, him ready fi lick her. And mi wouldn't blame him neither, 'cause di gyal have a mouth pon her. Mi God. Huh? So yuh know dem, mommy? No. But true, mi nuh waan see dem argue and a fight. It don't look good, especially fi wi black people fi fight one another. No, it don't look good, but next time dem jump in a people argument. Fight. Well, nothing never happen still, but dem nuh no manners though. Dem nuh coming like. We go finish di pot now. Yeah. Eh? Finish di pot. Wanna start it? Yeah, so mi nuh mek yuh burn up. Why yuh deh away from coming down? Mi turn down di fire so it tek longer though. Ah, that's why mi haffi love unu and give thanks fi unu. Yeah. Yeah, all right. Mommy. All right. And yuh turn down di fire? Good girl. Girl, mek a move. Yeah. Hallelujah. I love him 'cause he gives me the victory. Many people doubt him. I can do without him. That is why I love him so. He's so beautiful. Lovey, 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 lovey. That's the word to me. Hallelujah. I love. Hi, hi, hi. Weh Nurse Screechy a go? Wi nah screech, mommy. Wi just a walk back a place, yes. Yeah, walk front to di place and come here, please and thanks. A Dunn's Corner dis one deh, now why yuh turn yuh back? Come here, yuh know your mother call yuh. Now give mi yuh back neither, likkle girl, please. Yuh can't face mi? Yes. So, mi nuh know, what do yuh? How yuh can't face mi so? Nothing nuh do mi, mommy. Well, like how unu a move dodgy. Let mi pray fi unu. No, mommy. No, mommy, every day I come over. Mommy, every day I waan pray. Every day yuh wake up, yuh fi pray. So mi nuh pray, mi thank God. Once mi thank God, I pray, mi pray. Yeah, wi seh thank God for life, and then mi open my eyes, and then yes, that's it. Yuh pray for protection and going up on di road. Mommy, what wi a go up on di road go do fi yuh? Wi a pray for protection. Mommy, wi nuh inna spiritual, just did a walk soft. Mi nuh business. Unu nuh waan pray wid mi, a go pray fi unu. 'Cause a di road unu go, yuh know. Anything can happen out a street. Mommy, nothing nah happen. Because mi pray fi unu. Alright, nuh pray fi wi today, go see seh nothing nah happen. What yuh a talk bout? Lord, protect my two daughters, even though dem stubborn head and a cocoa head and dem nuh want it. But do, please, protect dem same way, guide and shield dem, Lord, and remove any negative and crosses. Look out of dem sight. Mommy, yuh glass one. Yuh don't do that when people a pray, man. What yuh a do? Don't disrespect the Lord like that. Mommy, continue praying so wi can go weh wi a go. Mi nuh think seh a nagging, yuh know. But mi nagging, we never seh a nagging. Yuh come off a prayer, yuh know, yuh gone pon one different topic. Yuh know seh yuh can pray fi we silently, nuh true? And God still hear yuh. Yuh didn't know? Di reason why mi a do dis, unu nuh see it yet. Mommy, nuh bother wid it. Come on. Mi nuh want unu turn out like dat gyal mi see pon di street. Mommy, we nah go turn out like a man cuss her out a road like any old dog. No, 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 church. Fi yuh might join, but fi we never join. Mommy, no man nah go cuss yuh pon street 'cause we nah have no man. Dat too. Nuh forget dat one. Memba seh mi nuh born yesterday, yuh know. And things unu might hide from mi, di good Lord see and know. We're not hiding anything. I mean, if di Lord see, then mek di Lord drill yuh. Yuh ready? Yuh again. Yuh know what's me again? Who else? Yuh know seh mi have a piece a money weh mi woulda want. Not even when mi finish chat. But yeah. I know, anyway, I give him one, give him piece a money, but I nuh seh hurt. So give mi that. Come over mi yard. Yeah. Go on. Mi deh out a bamboo tree a wait pon yuh. Let's go on and come back. Just come on, man. Mi mek yuh get di money. Mi a wait pon yuh, so. Yeah. Mi try get di money. So, oh, yuh nuh bother tek long, yuh know. Yeah, mi deh yah too. Deh yah stressed out. What's wrong with you? Mi stressed out. What's yourself? Mi nuh have no money right now, mi broke. I think bout how mi can get some little money. No money, yuh coulda just link mi and seh, yuh know. No, mi nuh want tell no money. No, really, mi go seh yuh pressure and a something yuh want. And mi a been a tell yuh seh we go connect. Yuh seh any little thing yuh can tell mi. Well, like yuh want feel mi inna yuh business, yuh know. But any little thing yuh can tell mi, I seh, really. Mi haffi mek yuh deal wid it. That true, so yeah. How much yuh want? Any, weh yuh have, weh yuh have. We nuh really have a price, so yuh have. No, no money pon mi now, yuh know, so that fi carry down di road. Alright, come on. No, yuh want yuh food. Well, just so easy to go inna fi yuh house. Don't worry about that, yuh know. Take up it, yuh know, and try to take around it. Oh, no, which one that yuh know? Come in now. Wait, my batty a hot deh. Your batty? Yeah. Anytime mi period a go start, a so my batty shoot. Mama, don't start. So your batty fi shoot? Mi nuh know. A so it gwaan, man. Anytime mi period soon come, my batty start. Mi nuh know, and then my belly start, and then my foot start. Gas, gas, gas. Ah, no gas. Mi sure no gas. If a did gas, it woulda flare up inna mi head already. It nuh reach up deh yet. It just stuck right here. So come, so come. Wait, mi haffi go buy one pad. Yuh have pad in deh? No, mi nuh have no pad. Wah mi a do wid pad? Mi nuh know, mi a go buy one pad. And mi haffi go back home. Mi a go tek painkiller. Yuh have painkiller? No, mi nuh have that. Yuh think a pharmacy mi a run? No, man. Dirty! Yo, I mi never see a pharmacy, man, but yuh want painkiller in case if yuh head nuh hot yet? No, dem done deh. I just come in and I just look. No, so yuh want hot things pon period? Yuh nasty, man. No, mi never seh that. Yuh know, bro, a likkle gas, bro. A nuh gas, a period. Mi feel it run out a while ago. Mi haffi go hurry up and bathe and change my panty and everything. Ah, yeah, weh yuh do? Yuh just buy some pad and just mek sure yuh tek care a yuhself. Yeah, mi a tek care a myself. Just come back when it done. My period lasts 2 to 3 weeks, yuh know. I swear, mi nuh know how my period dem turn so. So mi know yuh wait till it 2 to 3 weeks. Aye. Or yuh use up deh so. Nobody nah fi know, yuh know. No, no, this a one. I'm sorry. Mi a go bout mi business. Woo! Yeah. Woo! All mi see a Janari. Tek mi money and gone. Just so. later, so. Yeah. Just put that in your pocket. Alright. Better than nothing, right? Yeah. Ah, mi head. Come to. God, mi feel like mi a go dead. Oh God, mi head a hot mi. Huh? Mi head. Your head a hot? Feel like mi a go drop down. Wait, wait, wait. No drop down, my girl. Wait, wait. My God. You want mi carry you go down a fire station? Yes, yes. What, like a migraine? Mi nuh know, but mi head a hot mi. Head a hurt and feel like she go dead. Again, terrible headache again. We didn't even have no pill. And no migraine, and so far worse. Carry go to doctor, man. Yeah. Yeah. Wait, we nuh have no money fi carry go to doctor. Him give mi. Him give yuh money? Yeah. Anything else is alright. Yeah. Alright, alright. Girl, how much money I get? Mi nuh know, mi didn't even check it. Hold mi banga, hold mi banga. Yeah, mi get one little bit of money. A little bit yuh get. Mi get, girl, mi get more than yuh, man. Mi chop food bigger. One, two, chop at all. Three, four. What, girl? Five, six, seven, eight. Mi get 8 grand. That's nice, girl. Yeah, girl. What is that? So, weh yuh tell him seh? Girl, mi tell him seh mi head a hot. Weh yuh tell him seh? Mi period a come and it a come fi 2 to 3 weeks. Mi seh my period dem irregular. Him seh come back when it done. But guess what? This period not done in fi now. Yeah, girl. Yeah, but wait, tell him seh yuh head a hot yuh and what else? Tell him seh mi feel like mi a go dead. And him care bout lef yuh yah so. Him seh nuh bother dead yah so. And that's why man a wicked, yuh know. Yuh see, him wouldn't care if yuh come dead right yah so. Right yah so. Him didn't even seh mek him carry yuh go a doctor fi go check in case. But either ways, that's why we nah stop trick dem. Right, that's why we nah stop trick dem. Anyways, what we a go do now? Yeah, mi a go check my friend, so mi nuh know what yuh a go do. Think mi a walk go down. Yuh a walk go over? Mi a go over. Well, mi a go check my friend up here, so a long time mi nuh see her. Alright, girl. Yeah. Hey! Police! Because the girl can't clean up her yard. Girl, you can't clean up your yard. That's why mi nuh really like when yuh come a mi yard, yuh know. I don't really care. Not a thing. Guinep time, girl. If mi rake it by evening, guinep dem drop down. So mi nah rake yet. Oh, so mi did just seh mi a go check. Wah gwaan, wah gwaan inna yuh life? Girl, nothing nah really gwaan. Mi think yuh want fix. Mi think a yuh. Overall, mi think mi a go sell this a place. So nuh bother watch it, mi a go sell it, yuh see it. Oh. Mi join a likkle 6,000 a day partner yesterday. Hey, 6 grand a day? Yeah. Big away? No, 6 grand a day. Wow. Yeah, so when mi get the money, mi sell this, put it on the other money and go buy a new house. Yuh see it? Oh. Yeah. So where yuh get money from? Girl, my man have money. New man mi have now, yuh know. My man have lots of money. And him a give mi it, so mi a use it make sense. Anyway, well, mi want lef out of this a community, mi want done with dem style. Board house nuh fi mi anymore. Mi want go build a three storage. Yes, girl, mi can't born inna board house and want die inna board house. So sorry. Yeah, so. As mi seh now, mi woulda want life fi join that, yuh know, but guess what? Mi broke, poor and pauperize and everything right now. Oh, well. And mi woulda want life fi join that fi uplift myself. Yuh see? Yuh used to hear one man inna the community seh, so, if him a woman, him woulda show some of dem young gyal how fi make money without him pum pum get touch. And him mi a learn from, girl. The man have money. Yuh see, when him come over here later now, mi just put something pon the TV, yuh know, the black and white something dem. Yeah. Likkle like, yes, I seh the TV mash up. So when him give mi money fi buy a new TV, mi just pay mi partner and fix the TV instant. Then tomorrow now, mi just make him bed foot kinda broke. Then mi glue it up back and him give mi that money. Yeah, girl, mi haffi get some money. Well, yuh must know everything because, yeah, girl. Guess what? What? Mi feel like seh mi woulda go over mi yard and I ask mi mother if him woulda throw the partner deh fi mi, yuh know, 'cause mi nuh have nobody fi throw the partner fi mi. And the likkle boy weh mi have, oh God, mi feel like seh him a go want coochie, I don't got coochie to give. Oh well, look, yuh haffi just try luck, yuh know. Skills and stills are one pot. Mi have pon the fire now. Oh. Yeah. Yeah, so mi did just seh mi a check it, 'cause mi nuh hear him out or nothing inna community fi a long while. No, right. Mi deh hungry, so mi a look bout some food. Okay. Mi tek di morning pay pardner fi today. So, link yuh mother and mek mi know if yuh want. Yeah, mi come back to yuh. All right. Yes. Oh. Weh yuh sister deh? She gone up her friend. Mommy, what mek yuh, what, yeah. Mommy, why yuh always a question mi? Hmm? Yuh ever ask mi what mi eat? Yuh ever ask mi if mi alright? Yuh ever ask mi if mi have boyfriend? Yuh ever ask mi what kind of work? Yuh ever ask mi nothing? Only thing yuh waan do is know that and know this. And talk about God. God, God, God. Likkle girl, stick a pin. Yuh hear weh yuh call mi? Mommy. Right. It's my business fi know dem things. If mi never interested in dem things, something wrong and mi nuh care bout unu. A true mi care bout unu, mi waan know weh my children are fi unu safe. And if yuh did know what I know bout this world. When a learn, mi a learn. Huh? And when mi ask yuh and try talk to unu, yuh tell mi, "Mind out yuh business, mind out yuh business." When mi nuh ask is a problem. When mi ask is a problem. Mi, I don't really understand. Mi nuh waan nobody inna mi private life. Mi a big woman. Mi nuh need nobody inna mi private life. As big as yuh be, remember who yuh talking to. And as big as yuh be, yuh still big enough and likkle enough fi tek a lick, yuh hear? Memba seh mi is mother, not friend. Mi and yuh nuh no size. Mommy, mi done talk wid yuh. Have a wonderful day. Next time two eye mek four, mek sure seh yuh attitude adjust. Mi nuh waan dat deh attitude, mi and yuh nuh no size. So what kind of woman bout friend? Mi and this girl. Oh, so weh yuh did deh? A come back in so. A wah, mi nuh free fi go out and have mi free will again? Mi nuh seh dat. It's not that. A so quick yuh a jump inna mi grave. Mi nuh seh dat. But, but what? Yuh nuh know these type of days and these type of people. It's good for people to know where you are. Mommy, anything can happen out a street. Nothing nah happen, man. Yuh just seh for a week yuh a pray up, like yuh a pray up fi things bad happen. Nothing not happening. Well, mi did just deh out deh so, mi did a talk to mi friend. That's all mi did a do. Mi nuh have no time. A wah run up and down pon road like mi nuh have no sense. No, man, but yuh can even drop mi a text or something, seh mi going be late, mi see such and such pon di road or whatever. Yuh nuh fi go inna yuh business, but just mek mi know seh yuh alright, man. No, Mommy, mi nuh so alright. Mi is yuh mother, it can be 102, mi still worry bout unu. Yeah, but either way, so now dat di more talk bout now. Mi have something fi ask yuh. Yuh nuh feel like yuh waan drop one, yuh nuh feel like yuh waan enter one $6,000 apartment a day? How much? I'm not joking. 6 grand a day. Oh, wow. A wah? If yuh was 6 grand a month, mi woulda spend yuh. When likkle mi a go get 6 grand a day? Mommy, if ever yuh fi put three and mi put three. Jesus. A day? Yes, a day. It woulda better. No, mi can't stretch so far. How far yuh can stretch go? 16,000 a week mi get, yuh know. Remember that. Poor soul. And dat fi buy food, dat fi buy clothes, dat fi have emergency, dat fi pay bill. Mommy, yuh don't buy clothes every week and yuh do not pay bill every week. So stop gwaan so strong. Yuh can more than add a likkle. If ever 2 grand, then a have 2 grand can give mi fi mi add. And mi add it. 2 grand a day though. Mi can try. Mi will see what mi can do. Mi can't promise yuh nothing because. Why debate out a so far? What happen? Well, mi friend inna one 6 grand a day apartment, right? And she don't waan join mi. And him don't even have no man fi tek care of him or nothing. And we a join partner fi try tek care of him. Exactly. Well, count me in. Which is why yuh fi, yeah, sure. Because it coming like yuh don't want nothing. Mi can't really be this like this. Mi really come out just waan listen to this, huh? Yeah. But, but what? Remember seh, as yuh just seh, mi nuh have nobody a help mi. Everything as humble it is, is here. And mi waan a batta batta wid unu from school till now, till when? Well, guess what? We out of school, so yuh nuh really talk about is God. 'Cause God a help. If it wasn't for God, we don't know how we manage. Amen. Look how unu round and I have all people ask to come in a movie and learn school acting. Right, yes, true. So true. But think about it, partner. Yuh will do yuh good in the future. Okay, get 6 grand a day, that's good right now. Oh, mi come pay mi partner, wah fi happen? Dis a fi 2 day, today and tomorrow. 12. Mi haffi check yuh 12. Okay. So, yuh know why yuh come pay partner early? Yeah, 'cause mi waan, when mi a get mi draw, mi nah hear seh mi did throw bad and mi did dis and mi did dat. Mi waan, as mi fi get mi draw, mi get mi draw. So. Yuh think seh mi go get a road to take it? No, mi nuh waan when mi seh mi cyaan get mi draw today, go seh, no, woman, yuh know, 'cause yuh pay bad. Mi nuh waan gi yuh draw and then yuh cyaan pay back fi yuhself if other people dem get dem draw, so mi haffi pay good. Nothing like that. Oh, alright. So yuh good though? Yeah, man, mi good. Yuh good? Yeah, man, mi always good. Like that. Alright, so mi a go go buy mi dis. Yeah, man. What kind of work yuh do? Mi nuh really work. Mi just hustle. Oh, yuh a good hustler, 'cause yuh never miss. Yuh always carry full money. Yuh Yeah. never short up money. So mi a go home now. I like when yuh come and knock down the place too, 'cause yuh know people go seh yuh deh. Although I am not into the state. Well, wi nuh deh, wi know seh wi nuh deh. Mi nuh think wi a go deh. If yuh deh, yuh know, 'cause seh money, yuh can't give all this a two times when yuh have a partner job. Yuh a go gi mi 6 to 12,000 two times? Mi did deh, mi coulda give yuh a hand. And mi partner job? Yeah. But see mi a get a hand, mi woulda give yuh a hand pon it. Mi a seh, "Talk." Mi a did deh still, yuh know, mi coulda put that pon yuh mind. It sound good, but yuh cyaan trick mi. A partner yuh a run. If yuh did have money, yuh woulda run partner, yuh hear? So, yuh weh a run partner, a go tek draw gi mi, but yuh nuh have. Try fool another man, child. Oh, later, just make sure mi can get mi draw. Mi love judge book by cover. That to me. How yuh doing, dog? Yuh do, man? Yeah, man, a long time mi nuh see yuh, nuh, bro. Long time mi feel like yuh got African and like yuh, man. Oh, hold it down now, man. So how life, how life a treat yuh, bro? Yeah, bro. Mi stop go and hold it tight, yuh know, dog. Yeah. Mi nuh really waan get inna certain things today, but yeah, mi dog, mi a tell yuh one thing. Yeah, mi get a new girl a day, bro. A new girl, clean, clean, all underneath clean. When mi seh under deh clean, clean. So the same seh mi get one too, man. Up under her clean too, cleaner. New girl inna inside the place, ah. No worry about that. Mi did ask him, your new girl, where she come from. Oh, my girl come from Linkston. A one day fi mi girl come But she come down here work. A one day fi mi girl come check mi, brother. When mi seh mi hold yuh over yard, mek him bawl fi him belly, man. Yeah, over yard, up on the bike, mi have it. Hey. On the bike, mi main stand it. And she sit down here, so mi have her up on the bike, bro. But mi tougher than yuh, 'cause mi mek him one bawl fi her belly. Him one bawl fi her head, she have headache. Oh. Headache, bro. The belly one, the belly one more tougher though. Bro, mi seh, yo, mi a pray fi mi man come and come back. But unu young boy, young boys, unu nuh feel shame fi stand out a street a talk bout other people pickney so, other people daughters so, unu nuh have sisters? Miss, I want to ask you one question. Who invite yuh inna this? Where yuh come from, miss? Who yuh? Who give yuh permission to come in our conversation? No, man. But I understand if yuh talk bout other people pickney, their girl child, it nuh nice. Unu nuh have no sister, unu nuh have no mother, grandmother. Miss, yuh hear mi a seh, don't go inna people business yuh don't know people a talk bout. No, sir. Excuse yourself for a minute. Miss, Mister Man, go get a youth. Yuh a elder lady, mi nuh want disrespect yuh, yuh know. Just please gwaan, gwaan. Mi a beg yuh. Cause yuh nuh know wah wi deh yah so a talk bout, yuh come inna involve. Still stand up, and dat mi nuh like wid elder dem, no, bredda. Okay. Let me tell you something. Well, yuh nuh know all of that. Yo, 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 yo. Yo, chill out, yo, mi hold it, bro. Right, mash her up, yuh know, bredda. Right now, mama seh she want some fun, but pon di road, mi have to grab half a money, dawg, yuh see? So I go pon di road? Yeah. Alright, mi a walk go down deh, because yuh link dem, man. Alright. Probably mi and yuh and my moms and fi yuh moms can link up. Yeah, man, and wi get somewhere, wi beat di two a dem and see which one a wi perform good. If yuh know wi get one crate a beer and wi work di whole day. Mi know yuh nah win mi though, yuh know. Bro, from school days, di girl dem a seh 5 minutes and yuh go. Yo, go on, man. Yo, look how, boy. Yo, look how, bro. Yuh go lose and yuh start to lose. Yeah, but di two a unu deh pon di road. If yuh ever walk past mi, wah di two a unu a do pon di road? Mommy. Mi nuh, mi seh unu nuh go nowhere. Up di road wi a go. Which part? Wi a go up a shop deh. Yeah. Up a shop wi a go. Mi notice certain movement since di other day, yuh know. Mommy. Yuh never deh inna di yard. So, yuh see dem pon di road too. Yuh not even tell mi seh, yuh not even seh, daughters, mi a go on di road and come back. Yuh want anything? Mi woulda haffi deh pon di road now if I did do dat. Mi waan know seh if a deh so mi come from, or a yah so unu come from. Maybe who fi rank wid who and who fi get permission from who? Tell yuh something. And a permission, wi never see yuh inna di yard, yuh know. So wi seh, alright then, wi could just come out yah so. But maybe by di time wi go, yuh reach back inna di yard. That's how wi did that. So wi never did that even think. But mommy, mi a seh, if yuh did just tell wi seh yuh a go up pon di road, wi coulda beg yuh buy wah wi want. Yes, wi woulda go on di road. Yuh nuh think bout dat. Mi a go hold a show right now. Make sure by di time mi come out to di show, when mi come back, di shop just so. Alright. So sometimes, you know, when something did happen, when they get to go, girl, but this one, yeah. Yeah, go up di road, up di road. Ah, yeah. Hello. How long yuh a get from yah? Hush, man. Come on. Hold on for me. Come on now. Come on, give me a minute, my sister come. Riri, which part mi deh now? When mi tell yuh seh mi a go, what happen to yuh? What? Wait, say it again, say it again. Mommy do what? Wait, yuh sure? What? Alright, mi a come. Push mi mother drop down inna hospital. Dem seh him lungs a give problem. Him lungs a gather water. Every time, bro. Just tell me yuh want mi mother dead. No, mi nuh want. God a go. Alright then, so yeah, yeah. Make yuh hung up, hung up. God a go make him live. No, no, God, wi don't sure about that. So give mi back this until I come. No, mi haffi pay mi mother bills. So, mi soon come. Bye, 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 bye. Wait. Sure, youth. Oh God. Wah yuh a look for? Wah gwaan? Nothing. No, ackee, mi seh mi a go pick, mi a go some rice and peas. Mi get up this morning and see it bad pon mi neck. Wah happen? Weh yuh buy it deh? It down yard. Just see if yuh walk wid mi, see mi a go look some ackee. Oh. Can't ride di bike go inna bush. Inna bush this? Mi a go go inna bush. So mi go look some ackee. Yeah, come, come. Eh? Inna bush? No, yuh can work out things same time. You come on, go ride or something. Wait then. Wait. Oh. Mi belly. Thank you. Mi belly. Every time yuh come round with something. No, mi nuh know a wah wrong. Yuh belly? Mi belly. Something deh come? It look so. Mi nuh have no money fi buy nothing. Yuh nuh have no money fi buy nothing? Yuh sure? Yeah, mi sure seh mi nuh have no money. Hold this. Yuh 15,000. Let's change it. Anything else I can. This I can't help. How much yuh bad? And mi waan give mi mother one money 'cause she fi buy some medicine. Yeah, 701. That's a 30 now. 30 deh so if yuh can give him on that. That the 15 deh. So how much that? 40. More 40 money yuh fi give mi. Remember seh medication is expensive. Just give mi one lie. Go on with that. So mi gonna reach next year, yuh nuh come back to mi fi a whole heap a money that mi give yuh, yuh know. Mi belly. How mi gonna reach down? Yuh bike up a mi yard, weh yuh want come up a mi yard fi mi carry yuh down? Oh, it don't make no sense. Blood a come down mi bottom and shoot. Later. Anytime yuh come round, something wrong with yuh. Everything, yuh know, yuh belly, first a did di head. Only if yuh pain a move when yuh head go down. Oh, she's on, okay. Hold on. I mean, morning. Mi come fi mi partner job. But yuh fi call mi when yuh come. Look pon yuh phone and see if mi never did a call yuh. Mi nuh see no miss call. Oh, maybe she nuh waan answer, but anyways, mi deh here right now. So can I get my job? Yuh have work come to mi today a Sunday. And what happen pon Sunday? Bank. A bank yuh did a bank money inna yuh yard, yuh did a be money. Keep di money inna mi yard. Tell mi nuh deh, people broke mi out and then dem go hear seh dem things that mek mi nuh join partner, yuh know. Dem things that mek mi nuh join partner. 'Cause yuh can't trust di banker. When mi a get mi job? Come check mi tomorrow. And if mi come tomorrow, yuh tell mi other tomorrow, what mi supposed to do? Relax, mi a get it tomorrow. Mi haffi go a bank go draw money. Something a slap mi. So supposed to can go ATM. Let mi even straighten up di bed. Till every minute dem waan go pon road. So. Come. It's me, it's no one else. Mi nuh even straighten up di bed from morning. Oh, good night. Good night. Cocoa fat. How weh unu get so much money from? Hi. Hello. Where unu get so much money from? Talking a whole lot money. But mommy, a wah wrong? A wah wrong with yuh? Where it come from? A nuh thief wi thief, yuh know. Wi go pon di road every day, so weh yuh think wi do? Yuh think a thief wi go thief, wi go work. And if yuh don't want Mi nuh know if unu have no job. What job? Di acting thing, like that? Di acting thing, yuh remember it? A it. At least a nuh thief wi thief. A nuh thief wi thief no money. And a nuh dirty money, a clean, clean money. Look pon dem deh. Before yuh happy fi wi. What kind of acting school pay unu so? Di views weh dem get pon YouTube, it a so dem pay yuh. And guess what? Our movie blew up, so that's why wi have so much money. That's why wi get paid so much. Unu have movie out, and unu nuh tell mi. Yuh think seh mi born big? Mi nuh want yuh tell mi no weh money. School a go pay unu that kind of money? It's YouTube that pays, not school. Here, if yuh want di money, yuh can. Girl, a $1 million this, $1 million. So yuh get paid more than mi, and mi inna show longer than yuh. Million dollar? No, sir. I don't think yuh deh count di money right. Come and feel di money. But hold on. What unu really do fi get that deh breed of money? What kind of work? A gypsy mi a chat, yuh know. A gypsy mi a chat, yuh know. Wi nuh stay like yuh now. Wi fi yuh likkle toops a work, wi only pay yuh 5 grand. Wi nuh inna dem something deh. Wi nuh want wi Yuh nuh understand dem something. YouTube pay nuff, yuh know, mi tell yuh what mek yuh don't see di movie dem come up, because dem a edit di movie. A Netflix it deh pon. A Netflix it deh pon. Hey, yuh really think seh mi a baboon? If dem a edit di movie, how movie movie gone pon YouTube and yuh get pay and it nuh even edit yet. Mommy, clean yuh ears, man. Clean yuh ears and that. And Netflix it a go pon. And Netflix it a go pon. But dem and it nuh edit yet. Listen how dem pay early 'cause a wi first time. When Netflix rent it pon dem, it rent it from dem fi 1 million US, so wi get paid this year fi wi part. So what kind of part unu play so fi get million dollar? Inna it we are sisters. Mi play main role. Mi play supporting. Unu really think seh mi born big, yuh know? Who did sister? Oh, look mi wid di crayfish brain. Yuh nuh really understand what wi a seh, mommy. I remember who yuh Mommy, hold this yah. Mi nuh want it. Mi nuh want it. All crosses are, mi nuh even know if a blood money. Mi nuh. No blood, oh, blood money. Mi nuh know, no bother put that money, 'cause mi nuh know how yuh get it. Take some money, I want pay. But see, stop the foolishness. Easy come, easy get. Yuh nuh must get it so easy, yuh nuh even appreciate it. Stop the foolishness. Mommy, take up di money and start gwaan like yuh nuh have no sense. Guess what? Dem yah wi do mi well. Mek she don't want it. What inna di dark haffi come inna di light. Well, it already inna di light. Unu must know what kind of work unu work fi get this by the way. Mine a thief, unu nuh thief. A thief wi thief it. Mine people a come look fi unu, 'cause mi nuh want nobody come here come look fi unu fi unalive nobody. Unu a drop it too. Yuh mek shopping tomorrow. Yuh go mek shopping tomorrow. She don't want the money, so let's not force her. Mi nuh want that. Mi will work my honest bread, but mi know where the money come from. Mommy, yuh nuh really trust, yuh nuh trust wi. Yuh can't tell me where the money come from, 'cause that don't make sense. Mi nuh born yesterday. Eh? How unedited movie a go mek money? Mommy, yuh nuh understand bout this. Lower your voice when you're talking to me too. Mommy, yuh a gwaan like yuh nuh have no sense. Mi warn yuh already. A wi a talk to so. Money or no money, a yah so yuh come from. Mi give yuh life and mi can tek it. Start the sentence again. Mommy, yuh nuh have no brain. What di year? It don't work. Wi tell yuh seh di people dem pay wi early. Yuh know why? Because a wi first time. But Denzel Washington and other big actors have to do the movie and get paid when the movie done. But yuh so big. No, no, no. Unu so big. Yuh seh, unu seh she, 'cause mi get paid, my movie done. Mi nuh know bout she. So when your movie deh, tell me the name of the movie now, mek mi watch it. It deh pon Netflix and the name Last of Them. Last of the damn liars. Hold on. My movie name Shameless. No one a do. Oh. Woman, man, wi give woman money and him did it. So like a day like a gecko. Remove this negative vibes. Remove this negativity. Oh God. Remove the crosses. Cut and clear the crosses, Lord. Cut and clear the crosses. Remove the negative. Oh God. Bring in the positive. Oh God. Yuh prayer wake mi up out of mi bed, yuh know, mi deep, deep sleep when mi enjoy. That's why mi can't sleep in here. I can't sleep inna this house here. Mi just feel heavy. Oh, yuh know why yuh feel heavy? Yuh feel heavy because who did a give yuh money and yuh, eh, remember when mother girl, yuh talk too strong now. Remember seh wi did give yuh money and yuh never want it. No understand, no. Mi all get a dream last night. The ancestors dem come to me and it nuh good. Which ancestor? Tiana's? Eh? Eh, Arawaks? Which one? Yuh talk about ancestors. That's why she nuh tek the money when mi dad give yuh. It's if I did tek the money, the ancestor dem woulda come to yuh. Dem did tell us that yuh nuh have no, yuh nuh have no. Mi nuh want your money if mi nuh know if a honest money. A honest money. Unu honest like Jesus. A honest money. So yuh must know. Mi nuh want no corrupt money. I want no corrupt money come bring it in here the yard, mek mi feel negative. If unu never bring no crosses inna the yard, mi wouldn't feel this energy. Wait, wait, just feel heavy. Our, no, wait, mek ask first. Our father, when yuh did a bring him here, yuh never know seh a corrupt energy. When different him bring yuh, him gone. So wait, yuh never feel that the energy deh? No, yuh never feel it. So stop bout corrupt money or corrupt nothing. There's no corrupt nothing right here. Yuh just want find something fi cuss wi, a tell yuh seh no. Yuh hear mi a cuss? Yuh hear mi a cuss? Sometimes I wonder. What mek yuh siddung out yah a pray all di day a yuh life? Yuh nuh want money, yuh nuh want better, yuh want, yuh nuh, Of course I want better. Of course I want better. I want better for all of we. Yuh nuh look like yuh a work for it. Yuh know, yuh just siddung yah every day. Yuh know how much money mi have and mi give yuh? Yuh never want it. Mi want mi money honestly, Riri. Yuh fi do honest day's work or honest business. Oh, phone a ring. Hello? Yo, wah gwaan? What? Deh, man, yuh good? Yeah. Wah gwaan now? Just deh seh, want yuh come gi mi a link, yuh know, mi have 100,000 fi gi yuh. Eh? Yeah, man, mi deh. Yo, so which part yuh deh? Which part mi fi come link yuh? Just come down a mi bredrin yard, yuh know, mi did carry walk through di pass, so. Yeah. Yeah, down deh so. Alright. No, no, if yuh want yuh sister fi follow yuh. Girl, let mi see a bamboo tree, yuh sister down? Yeah, mi sister, mi a carry her. Yeah, just mek she follow yuh, 'cause mi nuh want di dog dem bite yuh. Alright then, mi a go come. Yeah. Yeah, yuh a go so excited. A di work, really work call. Dem seh yuh fi come. Hmm? Wait, what yuh waiting on? Watch yuh, see yuh phone a ring. My phone a, I never know the password. Telephone exchange this. Hello. Wah gwaan? Not a thing. Yuh know seh mi want yuh come gi mi a link, mi have 150,000 fi gi yuh. I say what now? Alright, let mi ask yuh this. How any the other time yuh don't got it, now yuh got it? Don't worry about that, yuh know. We a worry about that. Well, guess what? Mi nah come by myself, yuh know. Mi a carry mi handbag with mi, yuh know, 'cause that does sound, that does sound so handbag? Mi sister, who else? Man, come yuh one alone. No, I'm not coming. Is either yuh take it or yuh leave it. Make up yuh mind. Yo, just forward yuh one, brother. Yuh don't need no crowd. No. Goodbye. I will see you there. Right. Alright. Yes, you ready? Yeah, work. Yes, pray for us. Yes, work. They're ready for the scene. They're ready for the scene. Later, mommy. Well, inna di dark, have to come inna di light. Know yourselves. Yuh know, want yuh follow mi go over deh first, and then when mi collect yuh money now, yeah, then yuh just find some excuse and seh, "Mommy, like yuh hospital call yuh, or mommy call yuh, or something, so, or yuh father dead, or anything, yeah?" Alright. Yeah, so just do that. Then when we do that, then we a go go over few part. Yeah. Then we a go do back di same thing. And then we go away. Alright, girl, that sound good. Come on. Come on. A yah so mi man live. Eh? A yah so mi man live. A yah so mi man seh mi fi come. Babes! Yes, babe. Oh, yuh sit down beside me. Come on. So come to mi now, give mi something. So mi man deh. So forward now. So mi man deh, mi good like yah so. Yeah, man, like, oh. Oh, wah, wah, come on, man, come on, man. Hold on, wait, so. Nah, this is first. Come on. No, man, mi just say right. Come, no, wait, no, wait, wait, good. Yeah, man. Have money fi no, so how yuh know my boyfriend? That man, man. Don't worry about that. We are virgin. Come right yah so, yeah, no. Come in now, oh, come yah so. A money catch yuh? No, money nuh catch mi. Weh money deh weh yuh seh yuh have fi mi? Come for now. No, can't come give mi now, yuh can't walk to mi walk, yuh know, for Come fi money, di money inna house. Okay, okay. So come on. Come on. Come on. Eh? Wait, seh yuh hold on fi mi. Yes, sir. No! Hold on fi mi! Yuh can take money and go so. Please let me go. Have a nice, yeah? Give mi yuh mother number. Call the people. Give mi yuh mother number, girl. 4. 4. 55. 63. 12. Yuh can mek sure seh yuh people dem number this, yeah? Yuh think seh mi a ramp wid a girl? Tek man money, yo. Yeah. How old is? Mi have yuh daughter hostage and mi nah let her go until mi get my money. Yuh daughter tek up some whole heap a money fi mi. Weh yuh roll off a deh so fah, girl? Mi tek it head. Mi seh, mi nah let her go. How this a? Oh, yuh, a yuh run gone? Mi seh, yuh better carry mi money come gi mi, girl. 'Cause mi nah let go yuh. Keep it. Oh, alright, mi a gi yuh till 3 days time. 3 days time fi carry mi money come. Help! If yuh nuh carry mi, a problem fi yuh sister. Memba seh mi tell yuh, yuh hear? Mi feel like something. Mi can get some water? Get kind of water. Yuh have sense, man. Sorry. Stay up on yuh belly. Tek dat broom and sweep off yuh face. Yeah, guys, so yuh made it to the end. So, as always, mi want unu fi like, subscribe, share, comment which part of the movie a unu best part and who unu want fi see more often inna the movie. Yuh see mi? So, mi want try fi mek unu get as much movie as possible this month. I am trying to work on my channel as best as possible, but everything takes time. So see you next time.